Kuasa Tuhan udah ba nuan enggau aku. Jesus meh kuasa Tuhan, Roh Kudus meh kuasa Tuhan. Menyadi dalam Kristus, kitai mesti nemu kitai ngembuan kuasa. Kristian mesti ka nemu kitai ngembuan Tuhan, kitai ngembuan Roh Kudus. Amen. Nyadi ba dalam tu nege aku deka madah ngagai kitai pasal kuasa Tuhan ti udah diberi ngagai kitai. Nyadi kitai deka meda kuasa Tuhan dalam jako iya, dalam pengawa iya ba Old Testament ataupun Kita ulih meratika iya ba New Testament. Nyadi ba dalam duit ti nya pan kita udah udah meratika nya baka ni gaya Tuhan tu bekerja enggau orang ke dipilih iya. Enggau orang ke nerima iya dalam pengidup peribadi, dalam pengidup iya dalam dunya tu. Menyadi dalam Kristus sekali da agi aku beterima kasih ngagai viewer ngagai subscriber iya ku deh like tauka share video tu ngagai orang bukai. Terima kasih Tuhan merkat ke kita. Nyadi pasal kitai ti ngembuan kuasa tu iya nya mesti ka nemu au nuan enggau aku anak Tuhan. Nyadi, nama-nama utai dikemisi ke Apai bisi ba anak. Jesus empu madah, Kuasa aku ke diberi ngagai kita iya nya sama. Nadai kurang, nadai lebih. Indah sida ngaga utai lebih agi ari aku, ku Jesus madah. Nyadi, kitai deka berandau pasal berkuasa di dalam Tuhan. Kuasa kitai di dalam Tuhan. Tauka kitai ulih madah nya tadi autoriti kitai dalam Tuhan. Nya mih kebuah Sitan takut ngagai kitai laban kitai nemu ari ni penatai kitai. Kitai nemu kitai tu sapa. Kitai tu nemu kitai ngembuan kuasa Tuhan. Nyadi ba ba sitan kitai tu bahaya, danger kitai tu laban kitai kitai nemu kitai ngembuan semua utai ti diberi Tuhan. Nya meh aku selalu madah barang sapa ngembuan Tuhan dalam pengidup iya ngembuan semua utai. Betul pemeri dunia enggau pemeri Jesus kitai enda sama. Dunia tauka dunya kitai madah meri utai ti enda meruan. Tang nama-nama pansut ari Jesus, pansut ari Apai, pansut ari Roh Kudus, semua nya meruan belama iya. Laban Tuhan kitai Tuhan ti meruan belama iya. Dulu, diatu enggau belama iya. Nyadi reti autoriti tauka kitai ulih madah ke nya tadi pihak berkuasa. Autoriti personal iya nya pihak yang berkuasa. Sapa? Nuan enggau aku. Kitai udah diberi arahan, kitai udah diberi perintah. Kuasa laban Jesus enda meri kuasa sengapa. Jesus meri kuasa bisi kebuah iya. Betul, keselamatan lebih penting agi. Tang ari keselamatan nya iya ngirit kitai ngagai pelepasan. Ngagai nama nya penyembuhan pengerai kitai. Nama kebuah? Lebuh kitai diselamatka dia kitai ngembuan kuasa Tuhan lalu kuasa Tuhan nya bisi kebuah iya diberi ngagai nuan enggau aku. Iya nya mesti ka dikena. Kuasa Tuhan ti bisi ba nuan mesti ka dikena. Pia mega iya bisi chara kitai ngitif ke legi aku madah kitai. Iya enda ulih kena sengapa. Kuasa Tuhan enda ulih kena kitai sengapa. Enti kuasa Tuhan dikena tua sengapa ngambika tua famous ka, ngambika tua nyadi idola orang ka, ukai ukai nya nanda ke nuan uhh beambi ulih ari jaku Tuhan. Kitai ulih meratika nya Farisi. Orang ngelala Tuhan, tang sida nya ngengkahka beban nya ba orang bukai. Reti nya sida iya bejako, sida landik bejako. Ngembuan penemu ti dalam. Tang iya ke bendar iya amat sida nadai ngembuan hubungan tauka kaul rapat enggau Tuhan. Nadai. Nya alai mulut sida bejako mesti nya tang ati sida iya lain. Sida iya selalu uhh mandang-mandang kediri empu ngena baju manah duduk ba depan besampi ngai ngai enda dipeda orang besampi. Ingat kaul rapat kitai enggau Tuhan tu amat penting. Nya alai aku ka madah ke ngagai kitai baka ke sehari tu iya nya kitai orang bekuasa di dalam Tuhan. Mayuh orang enda ulih ngasaika mukjizat tauka keajaiban Tuhan di dalam kehidupan peribadi sida. Nama kebuah? Enti nitih ke amat eh, mayuh kebuah iya. Tang bisi sekeda nya tadi lama lama udah semayang belasan taun, 20 taun nadai penanggul. Nama kebuah? Tuhan ukai ngiga orang ke udah lama semayang tauka baru semayang. Tuhan ukai ngiga orang mesen nya. Tuhan ngangau ba John bab 15 ayat 16, Aku yang memilih kamu, bukan kamu yang memilih aku. Aku ti milih kita, tang ukai kita ti milih aku. Reti nya kitai dikangau, dikumbai aku last calling. Last calling. Au, bisi peluang reti iya, last calling. Nyadi persoalan iya ditu tai ka ditanya aku ditu bisi kenda nuan maya Jesus ngetuk pintu ati nuan ngetuk runding nuan aku ka tama ngagai pengidup nuan. Nuan nerima aku ke enda? John bab 15 ayat 16 madahka aku milih nuan. Nyadi aku ka meda nyampat ni nuan nerima kangau aku. Aku ka meda penyampat nuan dalam pengidup nuan nerima aku tu baka ni penyampat iya. Nama nuan ka nganti beberapa belasan taun, 20 taun tauka tekala nya aku ngetuk pintu ngerunding nuan, nuan lalu nerima aku. Nama utai ku aku? Iya nya nama? Ukai ketegal nuan lama baka aku madah tadi. Tang ketegal penyampat nuan. Iya nya ke bendar iya amat nama reti ku aku yang tadi tua enda tau enda nyerah diri. Nerima calling tauka nerima Tuhan nyadi ke juruselamat bisi utai perlu di diberi tua ngagai Jesus diberi tua ngagai Tuhan baka Tuhan udah meri anak Jesus ngagai kitai ukai dipinta kitai tang pengasih udah dipandang nengah Jesus enggau nengah Roh Kudus nyadi ba diatu iya ngangau ke tua iya ngaga jalai lalu tua mesti ka nemu nya meh aku madah tadi tua mesti ka jampat au jampat bertindak enti aku ngangau nuan mesti nyaut udah nya nege nuan nitih ke nyawa aku aja ke nya iya nyadi mesti ka nyerah ke diri empu au. Enti tuai nyaut kangau Tuhan pia aja, nuan enda tau enda begeto, nuan enda tau enda bekenya, tang penyerahan diri, hubungan nya nadai, ah nya ngai nyadi. Laban Tuhan kitai enda ulih dikemeli. Nyadi ditu mesti ka bisi perubahan dalam ati enggau perubahan dalam runding kitai. Amen. Mesti ka sama-sama berubah. Jesus ngaga pengawa iya, Tuhan ngaga pengawa iya, kitai pan ngaga pengawa kitai. Iya mandangka pengasih iya, kitai pan ukai ku madah ka mandangka pengasih kitai, kitai tu enda layak. Au enda perfect munyi orang, munyi ku orang. Nyadi ketegal iya kasih ke kitai, ketegal pengasih iya ngagai mensia, kitai tu anak iya. Iya meri Jesus ngagai kitai. Nyadi kena tua ngambi package tauka hadiah nya tadi tua mesti ka bisi bisi uhh bisi chara ukai tak oh aku nerima iya. Ok. Pegila lusa tulat ngereja pengenyai. Hari minggu semayang. Baka nya tua mandang diri empu tua nerima iya. Lebuh tua nerima Tuhan, enda nyalah baka ke tua masuk kompeni baru. Au, kompeni baru. Ditu aku udah kereja ba setu, nyadi ditu aku ka kereja ba setu. Laban aku bisi pengalaman, nyadi aku ka niki ke pangkat aku. Nyadi patut kena tua masuk ngagai kompeni ti baru nya ngena chara tua. Patut kena? Enda patut. Nama kebuah? Nuan ukai bos. Nuan semina kuli biasa ngereja pengawa ngiga pemakai, ngiga gaji kena nupi anak bini. Nyadi tempat nuan nuan kereja tu tadi iya nya bos. Nyadi mesti ka nunda chara tauka adat orang nya dia. Law iya dia. Pia mega kitai enggau Tuhan, lebuh tu nerima kangau Tuhan, tu mesti nyingkang nitihka nama peraturan-peraturan tauka law iya dalam Tuhan. Bisi prinsip iya magang, enda ulih sengapa. Au. Manage uh, management iya chukup manah. Au. Tuhan tu ngatur utai chukup manah. Pengurusan yang baik munyi ku kitai. Nyadi tuan enda tau nak nyerah diri sepenuh ngagai Tuhan. Ti enda pia enggai nyadi. Laban kitai udah suam-suam kuku. Kitai enda bersungguh-sungguh enggau Tuhan. Lalu kitai enda ngembuan hubungan kitai enggau Tuhan. Enda ngembuan kaul rapat kitai enggau Tuhan. Nama utai ku aku, tiap pengawa Tuhan mesti ka bisi prinsip iya empu. Tiap pengawa Tuhan, tua enda tau enda ngena prinsip Tuhan, tua enda tau enda beriman. Pengawa Tuhan mesti ka besereta enggau iman. Nemu bekeni kati pan tuan ti nadai iman ba dalam tua kena tua ngereja ke pengawa Tuhan enda ulih menyadi dalam Kristus enda ulih. Enti tua uhh setakat nyebut tua ba mulut aja ba ati tua enda nyamai tua anang menyadi dalam Kristus. Sigi enda ulih. Pengawa Tuhan dikereja ke ba dunya tu ngena iman. Amen. Ngena iman. Nya kebuah orang enda ngembuan Tuhan enggau orang ngembuan Tuhan tu jarak iya tauka perbezaan iya nya chukup besai. Iya ulih ngasaika nuan tu lain, nuan pan ulih ngasaika iya lain. Chara tua bejaku, chara tua berunding, chara tua melayani orang, orang ngelayan orang deh. Lain chara iya, enda sama. Nuan ngasai utai ke lain, iya ngasai utai ke lain. Jadi, enti kitai meretika ba Yakobus bab lima ayat 13 sampai 18. Ditu aku macha version Melayu au. Kalau ada seseorang di antara kamu yang menderita, baiklah ia berdoa. Kalau ada seseorang yang bergembira, baiklah ia menyanyi. Kalau ada seorang di antara kamu yang sakit, baiklah ia memanggil para penetua jemaat supaya mendoakan supaya mereka mendoakan dia serta menggolesnya dengan minyak dalam nama Tuhan. Dan doa yang lahir dari iman akan menyelamatkan orang sakit itu dan Tuhan akan membangunkan dia. Dan jika ia telah berbuat dosa, maka dosanya itu akan diampuni. Kerana itu hendaklah kamu saling mengaku dosamu dan saling mendoakan supaya hujan jangan turun dan hujan pun tidak turun di bumi selama tiga tahun dan enam bulan. Lalu ia berdoa pula dan langit menurunkan hujan dan bumi pun mengeluarkan buahnya. Menyadi dalam Kristus. Nama utai ka ditekan ka aku ditu iya nya iman nuan. Authority kitai nemu nya tadi pihak yang berkuasa. Orang ti berkuasa reti iya, iya nya nuan enggau aku mesti ka nemu. Nuan orang ti bekuasa, aku orang ti bekuasa. Ari ni laban nuan nemu sapa nuan enggau aku nemu sapa aku. Lalu aku nemu sapa orang ti disembah aku, dipuji aku, pia mega nuan. Nyadi dia tu mesti ka tegap dalam pengarap tua. Menyadi dalam Kristus ba ditu Aku ka nekanka pasal iman ba dalam tu. Laban iman tu iya besereta enggau autoriti tu. Iya besereta enggau uhh kunchi ya kunchi. Iman tu kunchi kena tua muka pakej tauka hadiah ti diberi Tuhan nengah Roh Kudus ti udah diberi ngagai nuan. Roh Kudus nya siti pakej siti pakej full pakej ari Tuhan empu. Nama ti pemisi Tuhan semua iya bisi ba dalam pakej nya empu. Nyadi tua mesti ka bisi kunchi iya nya iman besereta enggau autoriti tua. Baru tua nemu bekeni gaya ngereja ke pengawa Tuhan. Nyadi iman tanpa perbuatan iya nya mati. Selalu kitai madah ti bansa tu. Selalu kitai ninga uhh randau tu ba gereja tauka lebuh maya kitai bekunsi ngagai orang bukai. Tang kitai enda amat-amat ngereja ke nya. Iman tanpa perbuatan adalah mati. Enti nuan beriman nuan percaya, nuan mesti besampi. Nya reti iya tua mandang ke diri empu tua ngereja ke pengawa Tuhan. Enti nuan amat-amat percaya nuan deka gerai, nuan mesti ka beriman. Lalu secara tidak langsung nuan mandang ke diri empu orang ti percaya lalu nuan nama nya mengistiharkan jaku Tuhan tu tadi semaya Tuhan tu tadi ngena autoriti kitai laban kitai nemu kitai ulih minta sesuatu nya tadi kitai ulih minta nama-nama aja ngagai Tuhan kitai laban kitai anak Tuhan. Kitai bisi kuasa. Kitai nemu sapa kitai. Nyadi, Tuhan, terima kasih ne udah meri ku kereta. Terima kasih udah meri aku rumah. Terima kasih laban aku udah bisi ngembuan semua utai ti diperluka aku dalam dunya tu ti chukup kena ku ngerejaka pengawa nuan Tuhan. Puji Tuhan. Baka nya aja. Nyadi, lebuh kitai besampi, kitai mesti ka bisi iman mega. Nyin tadi iman tanpa perbuatan adalah mati. Aman. Doa, kitai berdoa, kitai bersampi mesti ka bisi iman. Kunchi iya nya. Enti nuan ka meda tauka ka muka tauka ka nyetat kereta, nuan mesti ka bisi kunchi. Kereta nya ngagai start ngapa enti nuan nadai kunchi. Amen. Nyadi, tua mesti ka bisi kunchi. Kunchi nya iya nya iman tua. Nyadi dalam Kristus, doa yang lahir dari iman, sampi ti datai ari iman. Iya nya sampi ti chukup syarat. Amen. Laban sampi nya datai ari ati kitai empu. Ukai ukai kitai ka betunda ke sampi orang bukai. Ukai tua ka mandang kediri empu tua sampi tua ngam tu nya tu nya ari mulut tua. Ukai. Tang nama ti ku aku tu nya tadi iya nya ari ati nuan. Jesus nemu Jesus enda ulih dikemeli, enda ulih dikemula ke. Baka ni kitai ka ngemula ke orang ngaga periuk? Baka ni periuk nya ka ngemula ke orang ke ngaga iya? Ukai enda orang ke ngaga iya nya nemu semua penegal iya, nemu semua pengelemi iya. Nadai guna. Lupakan aja kitai ka ngemeli ke Tuhan nya. Lupakan aja. Nadai ulih. Amen. Nyadi sampi ti datai ari iman tauka sampi ti ngembuan dalam iya bisi kepercayaan baka kitai ke besampi nya tadi iya nya sampi ti chukup manah sampi ti datai ari ati enggau Kitai nemu lebuh kitai besampi baka nya, nama kebuah laban kitai nemu sapa orang iya ke ditujuka kitai tauka dikangauka kitai lebuh kitai besampi. Ambi ke banding kitai besampi, kitai ngangauka Jesus kitai, kitai ngangauka Tuhan kitai. Nama kebuah laban Tuhan nemu iya semina iya aja ulih ngelepaska nuan ari dosa, semina iya aja ulih ngelepaska ke nuan ari semua penanggul, semina iya aja ti ulih ngelepaska nuan ari semua au regau bala sitan. ka ngachau ka ngeregau pengidup nuan semina iya aja ulih ngelepaska. Betul, keinginan dagin kitai enda ulih dilepaska ari tubuh tua. Nama kebuah? Nya alai tua mesti ka mati laban tubuh kitai tu udah disumpah. Iya mesti ka mati. Udah nya panjai cherita tua bisi ngembuan tubuh ti baru nama ti baru begulai enggau Tuhan. Nya lain cherita. Udah nya tadi ti kitai meratika Yakobus bab lima ayat 13 enggau 18. Dia iya madah ayat 13 sampai 18. Dia iya madah dan doa yang lahir dari iman ku iya. Contohnya dapat menyelamatkan orang ti sakit ulih ngangkatka orang iya ke udah ngereja penyalah sinner bedosa deka diampun. Nama kebuah? Nya offer ari Tuhan. Kena tu ngambi offer ari Tuhan mesti ka beriman tu. Nya meh ku aku madah tadi. Kitai nemu kitai be nama nya bedosa tang Tuhan deka nyelamatka tua. Nyadi iya meri tua kutak siti kena tu muka nya. Enti tua ulih terbuka ke kutak nya tua selamat. Nya alai tua mesti ka nemu enggau iman tu nerima ke semua utai ke pemeri Tuhan nya. Amen. Nyadi doa orang yang benar ah nya ya. Bila dengan yakin didoakan sangat besar kuasa ya. Menyadi dalam Kristus sampi orang ti pechaya. Dia dia nyedia iya madah doa orang yang benar sampi orang ti betul ti ngembuan Tuhan pengarap ti kuat asas iya kuat beramat-amat enda suam-suam kuku. Doa orang yang benar bila dengan yakin didoakan sangat besar kuasanya. Ilya adalah siko mensia baka kitai. Iya beramat-amat iya bersampi, bersungguh-sungguh iya bersampi ngambika ujan enda nurun. Lalu ujan pan enda nurun tiga taun enam bulan enda nurun pengelama nya. Iya besampi baru lalu langit ninga ke sampi iya, kitai dia udah meratika ne. Elia ngena autoriti iya uhh kuasa iya ti diberi Tuhan ngagai iya. Lalu iya madah iya besampi Tuhan awakka ujan enda nurun ke dunya tu dalam pengelama tiga taun enam bulan ku iya madah. Besampi iya. Ari nya kita ulih meratika baka nuan enggau aku diatu bisi penanggul. Besampi ngena autoriti kitai. Kitai orang ti bekuasa. Kitai uhh ami ke banding au dalam bank nuan pekerja bank nama-nama tai silup bilup bank baka nuan ka muka pintu nya nuan bisi kad kena access au kena masuk. Masuk tit kalu masuk pintu ne. Nadai betanya oh manakah kami oh bagaimanakah ini bagaimanakah itu. Nadai. Laban nuan nang orang ti nama nya orang bekerja dia, orang ke bisi uhh nama nya posisi dia, posisi ti besai nya nuan masuk tit kalu masuk aja nuan. Nadai bepadah enggau bala orang bukai. Sama dalam Tuhan te aku tu tadi. Nuan anak Tuhan pinta aja enggau iman. Simple aja, pinta aja. Laban Tuhan nemu nya tekeka iya, aku ka anak aku ku iya madah. Minta ba aku, besampi ngagai aku. Amen. Nya alai kitai ulih terus direct kitai. Nadai nama nya nadai begetal jari, nadai tu, nadai takut nama semua. Nuan udah nemu sapa nuan dalam Tuhan. Penting. Amat penting amat. Nya alai ditu aku ka nekan ke mimit pasal Doa orang yang benar bila dengan yakin didoakan sangat besar kuasa iya nyadi. Mensia nya mensia ti bisi kaul rapat enggau Tuhan Elia. Iya ngembuan nama ti kemisi Tuhan. Nyadi iya ulih masuk dini-dini alai aja. Nama reti tu ku aku? Ni koya aja. Laban iya nemu bekeni gaya silu biluk prinsip Tuhan. Amen. Doa orang yang benar. Nama ti dikesebut benar dia? Benar nya iya nya pemendar, iya nya Tuhan empu. Laban pemendar datai ari Tuhan. Nya alai doa orang yang benar, orang ti ngembuan pemendar enti iya besampi besai kuasa iya. Pemendar nya Tuhan empu. Selalu kitai besampi, iya baka aku enggai enda bisi jaku Tuhan. Nya malai aku bisi nulis ba dalam kertas ku ditu iya nya pengawa ti ajih nyadi lebuh tua enggau Tuhan besampi. Tua enggau Tuhan besampi. Laban nama kebuah? Tua besampi ngena jaku Tuhan betul. Baka kitai selalu madah, Tuhan nuan udah madah dua tiga iko orang begelumu nuan bisi dia ari kitai ngena jaku Tuhan. Tuhan nuan bisi madah enti kami percaya kami ngembuan pengidup ti meruan belama iya. Merati kitai? Kitai ulih merati enda? Jaku nya jaku Tuhan ti dikena kitai ulih kitai meratika nya. Tang nuan mesti ka mereti utai ke nama ti dikesampi nuan ngagai Tuhan nyadi dalam Kristus. Penting amat nya. Nya alai lebuh tua enggau Tuhan besampi au tua enggau Tuhan besampi nama ku munyi nya nama gaga ku madah munyi nya laban leka jaku Tuhan tu tadi inya Tuhan empu. Enti nuan meretika ba John bab satu ayat satu, pada mulanya adalah Firman, Firman itu bersama dengan Allah. Allah itu adalah Firman sendiri. Tuhan nya jaku, jaku Tuhan nya Firman nya empu. Tuhan nya jaku nya empu. Nyadi tua begulai enggau Tuhan besampi. Au. Nyadi pedang uh, nyadi persoalan nya ditu, enti Tuhan enggau aku besampi, bah sapa ke ninga deh? Mereti kitai, nama kebuah Tuhan nulung nuan bersampi ngagai Iya empu. Nya alai kitai bekena ke jaku Tuhan. Laban enda nyalah baka kitai ka besumpah nama semua tang kitai anang ka besumpah sengapa menyadi dalam Kristus. Anang besumpah ke au nyin tanah tu langit nama nadai reti utai pasal nya. Reti nama kebuah munyi nya tadi nadai reti nama gaga kitai nyu besumpah ke langit besumpah ke tanah besumpah ke daun besumpah ke kayu nama idup tai basa nya menyadi dalam Kristus nama bejaku pun enda nemu meri nuan makai pun enda nemu merening nuan idup enseput pun enda nemu semina tumbuh basa nya aja nyu kitai meri iya makai meri iya ai meri iya baja. Amen. Nya alai tanah tu tempat Tuhan ngenyakka kaki iya. Langit nyin endur iya. Anang sekali-kali kitai ka besumpah enggau nama semua utai. Amen. Kitai bekangau ke nama Tuhan, Tuhan besereta kitai lebuh kitai besampi baka ku aku tu tadi. Laban aku enggau iya mesti ka besampi reti nya iya ngiring aku, jaku iya ngiring aku. Nadai utai ke diandal ke tua lebih ari Tuhan, lebih ari nama iya, lebih ari roh iya, lebih ari semua utai. Nadai utai. Nya malai mayuh persoalan munyi tu. Enti iya amat Tuhan Jesus ba Taman Getsemani nya Lebuh iya ka ditangkap, ka diperinsa, ka dibunuh, nama kebuah iya besampi? Iya empu Tuhan, iya empu ulih ngelepaska diri. Kingat, iya nurun, iya ngambi, iya neladan gamal nuan enggau aku. Iya ngambi semua prinsip kitai sebagai mensia ti berdosa. Iya enda berdosa. Siti pun enda. Tang ketegal pengasih iya, ketegal nuan enggau aku, iya datai. Menyadi dalam Kristus. Baka aku madah tadi, Tuhan enggau aku enggau nuan. Nya alai lebuh kitai besampi, aku ka kitai sama-sama bekena ke jaku Tuhan. Laban jaku nya Tuhan tadi ti ngiring kitai ngagai ke ngagai ke utai ke deka Tuhan nya eka amat. Au. Nama kebuah Jesus nya tadi iya besampi taja pan iya Tuhan. Aku ka menjawab soalan tu ngambi kitai mereti au. Iya sapa ke diandalka kitai agi deh. Okey nya aja. Nadai orang bukai. Iya ke be, iya besema ke iya empu. Nadai orang bukai lebih ari iya. Nya iya bekangau ke nya. Nyadi, kitai mesti ka nemu sebedau nya au prinsip Tuhan. Udah nya baru kitai nemu bekeni nama kebuah Tuhan tu bekangau ku nama Apai uhh baka iya nama nya nerima semua beban kitai au iya deka mati deka nuchi dosa nuan enggau aku. Enti ulih awak ke gelas tu tauka mangkuk tu tauka bisi madah dalam bup kudus enta deh jauh ari aku ku iya. Tang ukai Jesus enda ulih ngenyauh ke nya, ulih. Tang laban aku nurun ke dunya bisi kebuah iya, bisi mission iya ti dasuh apai digaga aku. Nya alai apai enti nya ke deka nuan au meh anang utai ti kedeka aku. Awak ke peneka nuan di serega nyadi ba dunya. Ke nya reti nya tadi iya taluk ngagai apai iya. Laban apai iya enggau iya sama-sama bejalai dikumbai kitai harmoni. Amen. Mayuh ka disebut ku selentang tu tang kitai uhh ngansak ke depan mimit iya nya lebuh kitai besampi au kitai mesti ka ngena authority kitai. Authority kitai mesti ka enggau iman kitai. Au. Laban utai nya siti package. Aku ngarap kita nemu nama teks sebut ku tu. Mesti tu, tu wajib tu. Legi aku madah ke kitai bisi empat iti au chara ngatif ke penting wajib dalam semua Kristian. Au. Laban aku madah ke chara tu legi laban aku kala au dikala kena kala kena Tuhan. Ngerai ke orang enggau ngaga pelepasan. Au nya lain cherita nya kesaksian aku ke nya. Nyadi lebuh kitai besampi Tuhan enda kala nutup pending iya. Tuhan enda kala nuan. Besampi nuan anang besampi deh aku enggai meda deh. Enda. Tuhan tetap ninga nama tu ku nuan. Laban sampi tu kitai semina berandau enggau Tuhan. Amen. Berandau enggau Tuhan. Tuhan enda kala ngaga runding tua tusut, ngeliru ke tua. Tiap kali Tuhan ka ngukum tua, iya deka madah ke pengawa iya ngagai nuan. Nama reti tu ku aku tu tadi iya nya meri nuan warning dulu. Warning dulu. Aku mesti meri bala anak ku warning dulu. Laban sida tu enda nemu nama utai ke aku. Sida tu bengal pending iya. Enda nerima nama utai ke jaku aku. Manchal amat. Aku deka ngukum sida ka nyipat sida iya. Aku deka meri sida warning dulu. Ngambi sida iya nemu. Meri warning dulu ngambi sida iya nemu. Nyadi pengawa Tuhan tu sigi pengawa ti meruan belama iya. Nyadi iya enda kala ngasuh kitai tusut runding. Amen. Laban Tuhan kitai tu Tuhan ti pemadu bekuasa nyadi lebuh kitai besampi kitai menguna ke iman lebuh kitai besampi kitai beguna ke aaa authority kitai. Nyadi utai ka dipadah ka aku tu tadi simple aja bekaitan enggau authority bekaitan enggau iman kitai iya nya sapa nuan enggau aku dalam Tuhan mesti ka nemu nya. Nyadi mayuh ti ke bukai agi deka dipadah ka aku tang aku bisi aaa bisi nulis ditu iya nya chuntoh-chuntoh sida iya ke diguna Tuhan iya sida ngembuan authority di dalam Tuhan iya ke dipilih Tuhan. Amen. Baka Tuhan milih kita mega. Sama pengawa iya dulu enggau diatu sama aja. Nyadi kita ulih meretika kekuasaan Tuhan dalam Matius bab 8 ayat 23 sampai 27. Lalu Yesus naik ke dalam perahu dan murid-muridnya pun mengikutinya. Sekoyong-koyong mengamuklah angin ribut di danau itu sehingga perahu itu ditimbus gelombang. Tetapi Yesus tetap tidur. Tetap tidur. Nama artinya? Santai-santai, relax, tidur aja ya. Amen. Kita ulih merati ke siko nya ngembuan authority kita ulih merati ke ari gaya iya. Ari gaya iya. Amen. Dalam pekerjaan dalam kitai masuk siti kompeni kitai bekerja, kitai diberi siti posisi. Orang nya ngembuan disiplin ti tinggi enda ulih disebut ari mulut aja. Tang disiplin nya mesti ka dipansut ke, dipandang ke enggau gaya iya bekerja. Iya madah nuan anang ngereja tu, nuan anang ngereja nya, ku iya madah. Tegas, disiplin sereta ngembuan pengasih. Yesus tidur, maka datanglah murid-muridnya membangunkan dia. Katanya, Tuhan, tolonglah kita binasa. Ia berkata kepada mereka, Mengapa kamu takut? Kamu yang kurang percaya? Lalu bangunlah Yesus menghardik angin dan danau itu. Maka danau itu menjadi teduh sekali dan heranlah orang-orang itu. Katanya, Orang apakah ini? Katanya, Orang apakah dia ini sehingga angin dan danau pun taat kepadanya? Danau dan taat kepadanya menyadi dalam Kristus. Ditu Tuhan mandangka diri empu iya endang berkuasa ti ngaga langit enggau enggau semua utai ke diatu ti numbuhka semua daun ti ngaga semua ti meri pengelandik ngagai kitai semua utai. Amen. Jadi Tuhan meh ngaga dunya kitai tu. Tuhan meh ti ngembuan kuasa tauka penegal tauka kitai madahka sumber kekuatan kitai au. Nyadi tang taja pan pia agi bisi kitai ti enda percaya ngagai Tuhan. Tang Tuhan bisi madah ngagai kitai, enti nuan enda percaya ngagai aku, percaya meh ngagai pengawa ti udah digaga aku ngagai kita. Reti nya enti tua ngaga percaya enti tua percaya ngagai pengawa ti digaga Tuhan nya, nama reti iya tua percaya ngagai Tuhan laban utai nya deh bekait. Eh. Ukai iya tu ke bekunsi ari nya. Iya, iya bisi ngaga uhh nama nya bisi ngaga siti khotbah uhh bekaul enggau pengerai. Bisi iya ulih nyuman ke orang iya uhh kitai ulih meratika bisi bekaul ne nyadi iya tu pengkhotbah. Udah nya sebut-sebut orang iya bisi nama nya ulih ngerai ke orang. Amen. Sama begitu tadi. Amen. Jadi kitai percaya ngagai pengawa Tuhan lalu tu kuasa Tuhan. Nyadi enti tu kuasa Tuhan aku mesti ka percaya ngagai iya. Laban tu ti dikaka iya. Nyemetak amat dipeda mua, dipeda mata. Nya reti enta deh. Nyadi jaku tu apun panjai-panjai-panjai alu nyebut pasal au tu Jesus ngaga pengawa tu nan sigi amat kuasa. Aram kitai pechaya ngagai iya. Ah nya iya ami ke banding. Nyadi pia mega bisi orang ti suam-suam kuku Tuhan ngagai meda ti ke bansa nya. Laban Tuhan enda besuam-suam kuku enggau nuan enggau aku au. Iya 100%. Kitai pan 100% ngagai iya. Anang ngasuh situasi kitai, penanggul kitai ngelemika iman kitai, ngasuh enda bertumbuh, ngasuh enda tebantu. Amen. Semua utai enda manah magang ngasuh iya terbantut. Menyadi dalam Kristus, iman tua enda tau terbantut. Iman kitai enda tau enda nama nya tadi bejalai anang ngetu. Ya, bejalai anang ngetu. Iman enda tau ngetu ba siti tempat. Enti iman nuan ngetu, nama reti nya? Iman nuan bisi penanggul. Nuan empu pan bisi penanggul. Nama kebuah nuan ngetu nangkat nya aja? Iman mesti ka semampai bejalai. Mesti ka semampai bejalai. Iya enda ulih ngetu. Biar iya sehun iya bejalai iya ngerayap ambi ke banding. Bejalai biar mimit bapa mimit ke nya aja iya bejalai. Mesti ka bejalai anang ngetu. Enti nyema iya ngetu tauka surut aaa tanya diri empu nama kebuah. Nuan bisi penanggul. Nya ke bendar iya man. Mulai ke diri empu ngagai Tuhan. Nya alai ba Matius bab lapan 23 enggau 27 ayat 23 datai ke 27 tu tadi madah ke Tuhan endang berkuasa ngembuan semua utai. Pia mega contoh ti ke bukai kitai meda ba Kejadian au bab 19 ayat 24 sampai 25. Kemudian Tuhan menurunkan hujang belereng dan api ke atas Sodom dan Gomora, siti kota. Sodom enggau Gomora, berasal dari Tuhan dari langit. Dan ditunggang balikkannya lah kota-kota itu dan lembah Yordan. Dan semua penduduk kota-kota serta tumbuhan-tumbuhan di tanah. Dirusak ke Tuhan magang. Nama kebuah? Orang ba kota Sodom enggau Gomora tu endang sigi jai. Ngelui ari nama utai ke enggai Jesus kitai, iya udah ngasuh ati Tuhan kitai tu tadi angat. Angat. Tang Lot enggau keluarga iya diselamatka maya nya. Tuhan ti deka nyelamatka iya laban Tuhan kasihka iya. Amen. Sida selamat. Tang maya nya bini Lot nyadi tiang garam laban iya merening ke belakang. Menyadi dalam Kristus, Tuhan ringat nadai siku orang ulih nagang au. Iya ringat enggau beapi-api iya ringat au. Nya sigi nature iya. Beapi-api iya. Ti udah ringat amat kitai enda ulih lari kiba kanan. Nama nuan ba atas disepu ku enggau angin. Nuan di baruh numbak ke diri empu diselungkai aku buka aku ke tanah. Nadai utai ulih dipelalaika. Sama maya malam nuan deka enchuri, nuan deka ngerejaka pengawa jai, nadai orang meda ko kitai. Kitai ka bula ke orang. Mata Jesus terang ba semua utai, lalu ati nuan terang ba dalam mata iya. Nya alai wajib semua kitai mesti ka ngemaruhka diri empu. Nyerahka diri empu ngagai Tuhan kitai. Amen. Kitai meda ba chuntoh ti lain au. Tuhan mega bisi nyumanka mata orang buka uhh orang buta. Tuhan mega bisi ngeraika orang ti lumpuh. Tuhan mega bisi ngidupka orang ti mati. Tuhan mega bisi nyumanka uhh nama nya nyumanka orang ti bengal ti enda ulih ninga tau ulih ninga. Tuhan mega ulih muai sitan tu ari orang bukai menghalau sitan, menghalau iblis. Menyadi dalam Kristus, nuan enggau aku bisi kuasa. Percaya meh. Nya aja ulih muka kunchi nama nya kotak ti diberi Tuhan ngagai nuan tau. Rahsia iya mesti ka bisi ngena kunchi tu muka. Enda ulih buka tu sengapa. Tang enti tu meratika Musa kitai ngalih ke ba keluaran Musa. Musa tu iya ngena kuasa ti diberi Tuhan tau. Ji kitai merati ba keluaran bab 14 ayat 21 sampai 22. Lalu Musa menghulurkan tangannya ke atas laut dan semalam-malaman itu Tuhan menguakkan air laut dengan perantaraan angin timur yang keras. Membuat laut itu menjadi tanah kering maka terbelahlah air itu. Demikianlah orang Israel berjalan dari tengah-tengah laut di tempat kering sedang di kiri dan di kanan mereka air itu sebagai tembok bagi mereka. Puji Tuhan. Menyadi dalam Kristus, Musa kitai mereti kiapan iya ngena autoriti iya sebagai anak Tuhan. Au, iya bekangau ke orang ti kuat iya nya Tuhan. Ukai enda nya nandaka kitai nama Jesus nya ti berkuasa ba dalam pengidup nuan. Ti ti dikena nuan. Kuasa ti diberi Jesus nya semina dalam nama iya aja. Ukai dalam nama nuan enggau aku, ukai dalam pengawa nuan enggau aku, ukai. Dalam nama Jesus. Nya alai tiap kali kitai besampi mesti ka di dalam nama Jesus au. Jesus nya ti berkuasa, nama nya ti berkuasa. Enda tau sebut sengapa nama nya enti nitih ke. Enda tau dikememain ke. Amen. Nyadi, kuasa Tuhan bisi ba kitai lalu jako iya enggau kitai mega laban kuasa nya tadi, jako tadi. Lalu jako nya tadi, Tuhan tadi. Nyadi Tuhan nya tadi ngembuan semua utai nyentuk ke kuasa. Laban Tuhan udah milih kitai, kitai anang malu anang takut, kitai besampi ngiga pengelandik penemu. ti datai ari Tuhan. Kitai ulih minta enti nya kedeka Tuhan, Tuhan tetap meri ngagai kitai. Ingat, Tuhan enda kala nulak orang ti ngiga Iya. Au, ketuk mih pintu. Carilah. Kitai ulih meratika nya ba Matius bab tujuh ayat tujuh. Giga nuan deka nemu ke iya. Ketuk pintu-pintu dibuka ke nuan. Amen. Nyadi nama tu ku jaku nya tadi Matthew bab tujuh ayat tujuh nya kitai anang kakang ati bekangau ke Tuhan. Tuhan aku tu ditu. Giga Tuhan nuan deka nemu iya. Tuhan ketuk pintu Tuhan dini nuan Tuhan. Tuhan deka muka ke nuan. Amen. Penting amat kitai enda tau kakang ati ngereja ke pengawa Tuhan enti nuan ka meda pengawa ajih Tuhan ba dalam pengidup nuan. Menyadi dalam Kristus bisi empat iti chara kitai ka aktifkan chara kitai ka ngena autoriti kitai ka ngena kuasa ti udah diberi Tuhan ngagai kitai. Laban kuasa nya enda ulih dikena tu sengapa. Nyadi ditu bisi empat iti. Simple aja tang wajib untuk semua. Keterubah iya, nuan enggau aku enda tau nak nyerah kediri empu. Nama kebuah? Enti nuan enda nyerah kediri empu, nuan majak ngenuan aja enggau emosi nuan, enggau utai aaa penanggul tauka situasi nuan, nuan majak kediri empu tauka ngemesai ke oh aku tu udah lenyau duit udah churi duit semua. Ukai enda manah agi kitai besampi awak ke Tuhan ngereja ke nama utai patut ba dalam pengidup orang ti enchuri enggau pengidup nuan ti enggau Tuhan. Anang ngakim, anang bedendam, kingat ke. Nyerah ke diri empu sepenuh iya ngagai Tuhan. Bisi chara iya kitai nyerah ke diri empu. Ukai sengapa. Mesti ka bisi dipimpin ulih Roh Kudus baru kitai nemu bekeni gaya prinsip Tuhan tu bejalai. Nyadi nemu dua tua mesti ka ngembuan firman Tuhan dalam pengidup tua. Mesti ka bisi secret place tempat siti endur tua aja ti tempat nya ti tua muji enggau nyembah Tuhan ti ngangau Tuhan tempat endur tua ti besugang bersampi secret place ya private place untuk nuan. Dia nuan ni ku nuan besampi, labuh ai mata, nyerugang, ningkap, gale, nyembah muji Tuhan. Mesti ka bisi nya. Kena tua ngaga kaul rapat tua enggau Tuhan nya tadi tegap ge. Amen. Tegap ge. Nya alai tua mesti ka ngembuan firman Tuhan dalam pengidup peribadi tua. Orang ti ngembuan Tuhan semina befikir ka ngenyenangka ati Tuhan, lalu fikiran sida iya, runding sida iya semina ngerunding nama utai ku Tuhan, juluk ati Tuhan, peneka Tuhan. Amen. Nemu tiga. Enda kakang ati ke kuasa Tuhan penting amat. Enti nuan kakang ati ke kuasa Tuhan reti nya nuan kakang ati ke Tuhan, nuan kakang ati ke Jesus. Laban kuasa nya Jesus tadi. Kuasa nya Tuhan tadi. Nuan mesti nemu tu. Anang kakang ati lebuh ngerejaka pengawa Tuhan. Tu advice aku ngagai kitai semua. Enti nuan ka meda utai nya nyadi, au supernatural deka nyadi ba dalam pengidup nuan. Anang kakang ati. Biar pun nuan nempuh semua utai nyentuk ke nuan pulai baru ngagai tanah nadai penanggul. Nama kebuah? Udah ditulis nuan ngembuan pengidup ti meruan. Nuan nitihka aku ukai ukai jika jika ukai ngena kalau. Jesus kitai iya nyemetak iya ngereja pengawa iya. Nuan ngereja pengawa ti kedeka aku, nuan bulih pengidup ti meruan. Settle. Amen. Nombor empat, mesti bisi kaul rapat enggau Tuhan. Tu wajib laban empat iti poin tu iya nya. Nyadi siti. Ya. Nemu satu tua nyerah ke diri empu. Nemu dua tua bisi jaku Tuhan dalam pengidup tua. Nemu tiga tua bisi kuasa Tuhan lalu tua anang kakang ati. Nya aja. Nemu empat tua mesti ka bisi kaul rapat enggau Tuhan. Nyadi dalam Kristus baka ke kitai kerja, kitai ngembuan bini anak, besampi meh kitai di rumah kitai, tempat kerja sebedau kitai nurun semayang, sebedau kitai nurun ngereja pengawa, ngereja ke nama-nama aja meh. Sampi awak ke Tuhan nya tadi ngereja pengawa ba kitai. Pia mega ba tempat kitai mega ba Kota Bintulu tu tauka dini ba Kota Miri, Kuching, Sarawak, Malaysia, seluruh dunya kitai ka besampi syafaat ngagai orang bukai kitai mesti ka bekena ke empat iti puin tu tadi. Amen. Nyadi pelaba ka aku nangka tu dulu. Aku ninggal ke kitai baru. Ukai ninggal ke kitai belama-lama iya enda. Nangkat tu dulu. Kitai nampung baru. Nyadi terima kasih sekali da agi iya ke bedau subscribe nya kitai subscribe au awak ke enda tinggal jaku Tuhan. Selalu ku madah anang merening aku tang jaku Tuhan diperening. Pia mega uhh anang ka beidola ke orang bukai deh baka ami ke banding baka aku oh manah amat nama nya ko kitai manah amat siko nya bekunsi nyemetak amat ko kitai tu nya rindu ku meda ok enti tu madah rindu meda iya bekunsi manah agi tu madah ke manah amat jaku Tuhan uhh baka nya amen laban tu laban ngai enda nama nya mesti ka diutamakan jaku Tuhan nya ke bendar amat. Ngai ke kitai salah fokus deh pia ka aku. Puji Tuhan kitai diberkati, kitai udah diberkati. Berkati mega ngagai sida ke udah meda enggau like video tu. Terima kasih ngagai Tuhan betemu baru kitai. Shalom.